Te NHRC ei order-anot hi hoyede? Mui once again, Chakma une jehetu bekkune hoito Ingrejidi conversant noi, majority ama adamo manuchun, te senotte mui NHRC order-an pore sunongor. NHRC je hodan hoye, siyan olode je agreement-an oye, siyan olode dibe community, mui nangani no hom, se community olode tara traditional boundary. Se traditional hi nang hoi hi hobo boundary an hintu geo topo map, jiyan sorkari boundary age, se bidiredi noi. In fact, tarar je minutes of the meeting age, 6 tarik April 2021-ot tara je gojjon, tara je boundary an draw guribatte, sen 6 tarik April 2021-ot hi nang hoi gojjon. Te siyan olode hi nang hoi ei je political boundary diyen age, Lohit ebong hi nang hoi Changlangor moddhe, siyano ugure impact guri no pare. Karon te amar je argument elo, se argument olode simple, traditional boundary, sorkaror je topo map an age, topographical ba iye topo map an jiyan age, siyano uguredi hi nang hoi prevail over guri no pare, te senotte hi nang hoi administrative unit o uguredi areggo hi nang hoi extra constitutional authority ene hi nang hoi boundary draw guri no paribe. Te commission e hoyede, amar opinion onujayi, mane commission or opinion onujayi, je map an obo, siyan olode geo topo map onusari obo poribo, mutual agreement gurinei guri dibe community tara tara hi nang hoi boundary settle guri no paribak. Te Deputy Commissioner Lohite bibhinno communication-ot NHRC re hoyede je map-an tara hi nang hoi iyet pojjon, siyeni olode Miao subdivision-ot pore, Changlang district-ot, Nangpong hi nang hoi forest division-ot. Te tara aro hoyon de demarcation-otte bana Singphonottun hoyekko guri manuj elak, present elak. Te senotte mutual je agreement an oye, siyan bana hoyekko manuj oyede. Te commission e hoyede, ei je boundary an draw gojjon, se boundary anor je hi nang hoi hi hobo, hon basis e oye, hon law under e oye, siyan hi nang hoi NHRC e hi nang hoi hoyede Arunachal Pradesh government e hi nang hoi degi no pare. Ebong tara je hoyon, ami Sadia Balipara ba hi nang hoi Tirap Frontier Tract o under e hi nang hoi ami adjudicate gojjei, siyanor hono hissu proman nei, ebong siyan hi nang hoi iyot invalid. Te je hodan oye, siyan olode hi nang hoi district magistrate jiyen oye, commissioner oye, siyan olode hi nang hoi Changlang area-t pojje. Te siyan noi proof oide je topo map an age, siyan jekke boundary an draw gotton, siyan hi nang hoi use gora no oi. Te senotte je 7 tarik 7 March 2021-ot je Inter District Boundary Committee baneyon, siyot hi honde, officer unore hi nang hoi hi hobo include gorana uchit elo, siyot tui NGO ba non state actors ba so called neta unore tui hi nang hoi buji patte noi. Te je so called non state actors, neta ba NGO unore hi nang hoi buji duon, commission e ama argument an accept gurinei hotte, sale sorkare nijor daittoan besorkari manjore dede, jiyen hi nang hoi sorkare guri no pare. Te amar je iyan age, ei hi hobo, siyan olode Chakma uno adamor moddedi hi nang hoi pillar un nejeyon doi. Te se adamor moddedi pillar nejana hono reason nei, hono rhyme nei traditional boundary bidire. Karon ami tarar je political boundary age, dibe district-ot ami sen challenge no gori. Ami je jinissan challenge gojji, sen olode traditional boundary. Karon traditional boundary an hi nang hoi legally hi nang hoi recognize noi. Te je terms of reference an age, siyan olode hi nang hoi hi hobo, sorkari officer uno, siyan olode political boundary draw gorana, hono traditional boundary hi nang hoi draw gorana noi. Te senotte hi nang hoi commission e hotte siyan hono legal basis nei. Te je iyan gojjon, siyan olode bana Chakma unore tara area r moddhe restrict guribatte. Se bade ar onno hono hissu noi. Te in aro additional information Commissioner Changlang e hi nang hoi padi diye. Te siyot hodokkani adamo nam diye, jiyen Miao circle under e pore ebong political map ot pore. Te je hodan hoye siyan olode Chakmare, hono Chakmare hi nang hoi hi hobo eviction gora noi, which is a matter of fact. Te hoyede, te siyan hono adjudication tara biruddhe hi nang hoi proceeding hi nang hoi pending no age. Te ikke je jinissan age, siyan olode mane je iyan age, ei rights ani age, siyan purview-t noi. Te commission-e je hodan hoye siyan olode, boundary an draw gora ede olode hoyekko manye agree gurinei guri, sidikke gurinei guri hono problem solve guri no pare. Te Changma sorkare ei nije sikar gocche, se area anit Chakma unore settle guribar proposal elo. Te jehetu aro onno ekko community e hi nang hoi hi hobo, opposition gojje, senotte, ei hi hobo, Changmanore settle gora no oi. Te for the record, please monot ragiyo, jiyenit Chakmaune agonne siyeni already sorkare hamiye, siyenit hi nang hoi hi hobo, Chakmanore settle guribar elo. Te senotte se jinissan easy egoi. Te siyen noi proof oide hi nang hoi Chakmaune hi nang hoi hi hobo, se area anit, government e hi nang hoi bujei di, ek dagi objection dinei hini che hi nang hoi problem oite. Te tara je boundary an gojjon, siyen hono law loi hi nang hoi support no gore. Ebong je traditional boundary an age, siyen olode puro political boundary anor biruddhe. Te senotte tara hono sidikke guri nije nije agree gurinei guri boundary hi nang hoi hi hobo, draw guri nw paribak ba hi nang hoi redraw guri nw paribak. Te commission e aro hoyede je methodology ba use gojjon, hi nang hoi pillar un tuli dibatte, siyen hi nang hoi, commission e hotte hi nang hoi, Article 19, mane freedom of movement, ebong Article 21, right to life jiyan age, se jinissan completely hi nang hoi violate gore. Te commission e jiyen hoye siyen olode ba pillar un tuli dena ekkore uncalled for ebong illegal. Te hotte hi nang hoi ami jiyen submit gojji, mane mui jiyen submit gojjong, siyen hi nang hoi hi hobo, absolutely hi nang hoi illegal. Mane mui je claim gojjong, je hi nang hoi tara jiyen gojjon illegal, te siyen hi nang hoi commission e accept gojje. Te senotte commission e je hodan hoye, je area ni pillar erect gora oye, Anandapur area, Brajapur area, Bodhisatta area, Kamalapuri, Nandankanan, Devapuri, Punyabhumi, je dokkani area hi nang hoi hi hobo gora oye. Te siyenire je hi nang hoi pillar un tuli duon, se pillar un tuli nidak ebong 21 tarik April ei bojoror moddhe DC e hi nang hoi report dito. Te ikke mor hodan olode iyot jara sunor ba jara suniba, ei dhoronor order sorkaror biruddhe anana hi edo easy? Edo easy? Commissionot je manuchune order-an legodon, tarayo do hobor pan ei order-an challenge oi pare. Te senotte tara emon bhabe order-an ligi pan jate hi nang hoi, sustainable oi. It means ami NHRC re hi nang hoi, convince guri patti. Te se bisoye mottun hi nang hoi icche hodokkani hoda Chakma unore hobar age. Specially Arunachalo Chakma unore, ar Arunachalor baire onnanno jagat je Chakma un agon, ebong Bharotot ba onnanno jagat. Karon Chakma jadot emon poribessan hajor guri thoyo, emon kulosito guri thoyo, siyanotte hi nang hoi Chakma uni nijei dayi. Se hodan hobar agedi, explain guribar agedi, mui Arunachalo Chakma unore mui ekkan jinis hoi dongor. Se jinissan olode toma problem an do solve oi jiyegoi. Hi problem tomar? Toma problem olode hi nang hoi voter ID, nuo generation je Chakma un agon, siun do vote-ot utton, jiyenit somossya or, te se jinissan do ami intervene guri guri Election Commission-or maddhome solve gojji. Siyenit honna icche, ami bade, sara CDFI bade do, bar mo loge je team-o age, siun bade hiyo jone noi ejon, jekke Papum Parettun lora heyon, tumi nije hobor po. Dui, bhumi dispute. Jedokkani jagat Arunachalot Chakmaunor bhumi dispute age. Te se jinissan olode hi nang hoi Modok Nangot ok, Shillong Paharot ok, ba hi nang hoi ei je hi nang hoi Debanot ok. Te se jaga ani problem ani do iyanor maddhome last case bhumi related i jiyen elo, siyen hi nang hoi solve guri dilo. Ama area di jodi hono ekkan jodi, mane, manye jodi hi nang hoi sorkare jodi scheme nejai de oi, siyen sorkare compensation di pebo, siyen Dharmapur ar hi nang hoi hi hobo ei je 132 KB line-ot jara affected oyon, te se jinissani hi nang hoi solve guri dilo. Te tumi siyot sinte guri so, Jara indigenous community agon, Khamti, Singpho, ar hinamai hi hobo, Tangsa, jara 132 KV line-o affected oyon, tara do compensation no padon. Othoso Chakma une ar Hajong une padon. Te sittun bejar hi guri dibong ar? Bhumi odhikar solve guri dilong. Voter adhikar jodi hinamai hi hojonor somossya oide, jiddur pare siddur, mane physically jiddur pare ami siyeni solve guri dir goda team-o, jara ground-ot ham goron, siyen hinamai, Papum Pare dok ba onno area dok.